Parade of Saints. Uy, agagdaldal na taglin kita sa Santo de Gitoy. Oo. Parade of Saints in Sayangkat iti may sa pagadalan ka selebrasyon iti All Saints Day. Intay man amen apo ti ondas coverage with IFM News ken Idol Lawrence. Ala 2025 RMN News Special Coverage. Idol Lawrence. Imbes ang nakabutbuting nga costume ket nagbado akas anghel ken santo dagiti estudyante di Holy Spirit Academy of Lawag ken nagparada da iti sentro ti syudad kas panang celebrar da ti All Saints Day. Kunan ni Father Tito Romeo Bonjuan, School Superintendent iti Nassau a Pagadalan, ket daytoy ti pudno a panang celebrar ti aldaw dagiti sa santo ken saan ati panagusar ti nakabutbuteng ken ditoy ket dinagibda dagiti nakapimpintas a naubraan dagiti sa santo kas bilang martir. Imbatad ni Father Tito ang nagkidtaw dagiti ubing ken kas mandato ti CBCP ang maadaan ti placard tapno sang kamaysa ang maipadoyak-yak akon kondenarenda ti korupsyon ang mapaspasamak iti gobyerno. Inlawlawag ni Father Bonjuan ang kadwada ti gobyerno ngem ti mapaspasamak ang korupsyon ket neget da akon kondenaren. This is our way of celebrating All Saints Day. Tinatawag namin na Parade of the Saints. Tapos ngayong araw na ito kasi malapit sa tinatawag na Halloween. So, karaniwan, minsan yung Halloween, mga multo, mga vampira, mga satanas, ang gusto namin na ipakita sa lahat, sa ating mga estudyante, mas gusto namin yung mga saints ba, na parang role models nila para nakakita sila minsan iba't ibang parada ng wala akong sinasabi pero parang malaswa ba. So sa kanila, decente talaga. So we think it's a better way of celebrating yung Halloween and All Saints. All Souls Day kasi mga patay at saka multo. At alam mo naman yung mga rising from the dead, mga sumbi-sumbi yan. So we don't want to emphasize that. We want to emphasize the lives, the courage, the mga saints. Kasi very courageous sa mga saints. Akala nila kasi, that's why some of them are martyrs. Makamatay sila sa katotohanan. And related to that, you might see some placards na the courage of a saint to say na tama na, sobra na pag ang ginagawa ng gobyerno or a tao ay hindi tama. So, nakikita na namin yung corruption dito sa gobyerno. So, we are not doing it against the government, but we are just saying sobra na, tama na, we are kailangan malinis tayong lahat. Kaya some of them are wearing the white ribbon. Kabayatan na imbatad ti baysa kadagiti nakipagpartisipara nagusar ti bado ti madre anas ken ang nakipagpartisipar da iti kastoy tapno maikararagan pa iti kapya iti dubong. For peace po, for the world. Gapo iti daytoy aganwa ti simbaan Romano Katoliko ket agbalinton a balanse iti panagkita dagiti tattao iti All Saints Day. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.